Ka Synjuk Seng Rangbah Catholic Parish Namdong ynne ka sngi da e kti ko ya ka yung wa chna kyrpang ko ya u Gerald Siangshai, deilang ka yung ka sem yong o ha chnong Khanduli, West Jaintia Hills District. U Gerald Siangshai toh wa em san ngut ki khon, wei ha ki 13 snem chadien, nadooh wa yoh u yow khon wa nyngkong da mih yung ki, wei da chong da sah ki ha i yung trep hadooh kini ki sngi. Da wan wow wai ya kani ka yung da u President ka Synjuk Seng Rangbah Catholic Jowai Diocese u Henry Manar, wei da kyrkhu pynkyntang da u Father Dominic Kympat, Spiritual Director Synjuk Seng Rangbah Parish Namdong, hei emlang ki dkhot ka Seng Rangbah Catholic Parish Namdong wa kiwi. U Karlik Siangshai, President Synjuk Seng Rangbah Catholic Parish Namdong, khana u wa i daw wa jied ki u chna yung ya u Gerald Siangshai, toh wa ha ka yalang yong ka Synjuk da rai ki wow leh ki kam warai ya ki para dkhot wa da em khon em kti kiwa man leh kiwa dooh wa duk, wei toh leh u man kiwa chimkhia ha ki kam balang. Ong u wa heipor wa chim ya ka rai u leh ya ki kam warai, ka Synjuk ym em poisa ko chipiah leh. Kamtæ dei e u mut u Father Dominic kam u Director ka Synjuk, da pynman ya ka fete wa chi sngi, wei ka poisa da mih ko kamwa 91,000 tam. Tangwa katwa i lut wan da khynjoh ko cha ka 1,25,000, kamtæ yeiwa duna wan da e yarap e sñiawbha da ki para manpa wa ki bru samen. Yow chna ya ini i yung wa ar kamra da wan wow kreh da ki 100 ngut ki dkhot ka Synjuk Seng Rangbah Catholic Parish Namdong, deilang wa kiwi kiwa da kreh sñiawbha chisien chi tayaw, man ka sngi choh thad iwa mut da pyndep u chna du hapoh phra sngi donhi, iwa da leh hapoh ar bnai. Neiliang u Gerald Siangshai wan, pynsñiaw i sñiawnguh ya ki para manpa kiwa da kyrchan ya o, deiwa ong leh kani da man i kyrkhu wa khroo, ha wa wyrchaw u wa ki 13 snem chadien wa chong u hei yung trep wa tymmoh da u phlang. Neibhah man ka ar snem da hap li thooh phlang, neibynta u kylliang phlang ya kani ka yung, wei wow pynskhem leh ya ki chrot yung. Neiliang u Father Dominic Kympat wa u Henry Manar, da e yaroh ki ya ka Synjuk Seng Rangbah wa chim ki ya kani ka kam leh warai, kawa man chibynta u pynjan i yatoh hapyrdi u bru wa u Blai. Heijooh i por yooluti ki leh wa kini ki manpa u nang ye chooh chooh ki wow leh ki kam warai neini chakhmat. Tæ na liang yong nga, kamwa da yoh yoo ha ne ki sngi, wa da poi la ki sngi kawa wai kani ka yung, wa e kti ki cha nga, wa nyngkong hi, sngewnguh ya u Blai wa da pynyoo lad pynyoo luti ha kini ki seng rangbah, kawa u jied ya kitæ kiwa chem ha jingduna, ha ka duk ka duk lane pait leh ha kitæ ki jingkreh kam. Na ka liang yong nga nga sngewkmen chiboon, u ki leh bha ki ya nga ha kani ka chnong ka thaw. To wa nyngkong hi sdang chna ya kani ka yung. La kamwa 13 snem wa da chong da sah i heini. Wa nyngkong yoh i khon chynrang wi da da mih yung i, da chong heini la kamwa 13 snem katu. Tæ la kamnu kamnu ka por ko i chong heini, tæ sah i ka jing ar snem ne le snem kamtæ da pynliang ya uni u phlang, wa da tap biang i ya kani ka yung. Pynskhem i la ya u chrot chnong u wa ym em da pynliang ya kani ka yung rim, ne ba hajooh, da pynliang ba i u phlang, hadooh kat kini ki sngi, wa da yoh i ha kani ka yung ko wa chong psiah cha kani ka yung. Ka jingyapher wa jingsñiaw ko yong nga wa da lait i u, na ka jingeh u lait o ko wa u pynwa ni u phlang, u tap ya kani ka yung man la u snem. Sñiaw chiboon ko sñiawkmen ko wa nga da lait o tam ta kitæ. To hei jingyatoh wa ko kam pynlut ya kani ka yung ka sem. Mynchwa i hawa chwa u sdang ya kani ka jingyalang lane ka jinge jingmut hei jingyatoh u leh ya kani ka kam isnei. Hynrei um em i ka fund chipiah leh. Hynrei khlem ye leh, khlem em leh kitæ ka jingpyrkhat yong i mutdur kam ka seiñ. Hynrei lyngba ka jinge jingmut yong Phadar, ye u pynman kam kawi na ka function lane u pynman ya ka fete, ha u pynmih ya ka fund, mut u chna ya kani ka yung ka sem. Tæ hynrei ha katæ ka jingpynman ya ka fete wa chi sngi, mih ka pisa kamwa 91,000 tam. Tæ hynrei hawa chna ya kani ka yung ka sem man heini, ka jinglut jingsep heini da kut kamwa 1 lak 20 lane 1 lak 25. Tæ hynrei hawa ya compare wa kani ka pisa kawa mih na katæ ka program kawa pynman i, hynrei ym dap ko i lane ym poi ko chiwon chiwon. Katwa kamtæ kam ki i ki nongpynlai, wa toh pynlai ya kani ka kam. Hynrei kyrpad i ya ki para rangbah, ya ki riew shimet, mut lyngba kani ka jingkyrpad yong i mut man ko ko seisoh. Em kiwa noh donation, kat i khon wa ye ki. Hynrei hadooh ne ka sngi mut ye u pyndep lane u pyndep ya kani ka yung ka sem toh lyngba ka jingyarap ki para rangbah yong i. To hei jingyatoh nadooh wa sdang i u kreh ya kani ka yung ka sem, hynrei ym em u kreh i da kawa su nong i. Hynrei waroh toh da ka jingyanoh nongsngi ki para rangbah yong i. Ka jingyakreh ha kani ka yung da poi kamwa 100 ngut bru tam u kreh ya kani ka yung. Hynrei ko sñiawsuk lane e leh ka jingyaroh ya ki para rangbah. Mut waroh kitæ ki 100 ngut tam, hynrei ym boi su nong uwi na pyrdi kitæ. Toh da ka jingyakreh mon sñiawbha yong ki para rangbah, mut hadooh wa ye u pyndep ya kani ka yung. Tæ u pyndep ya kani ka yung da chim por kamwa ar bnai. Tæ hei jingyatoh wa u kreh ya kani ka yung, da kreh ya kamwa phra sngi donhi. Tæ hynrei ka sngi kreh yong i mut da pynbait i u kreh di ka Saitjaiñ bait. Tæ hynrei da kreh ya kamwa phra tylli ki Saitjaiñ. Tæ lada kheiñ i ya ki bnai mut da man ar bnai pura ha ka u pyndep ya kani ka yung.